Ai ho ma jo laho jo. Nunga adong urusanku jam donganku au. Ho margame do ho. Ah. Hansit ulungku. Holan na tong siloja-loja i jabu on. Hansit, hansit ulungku nimmu, hape margame do ho. Ho pe i do, ho jabu ni donganmu, hape jabu ni alletmu do ho. Holan au, holan au. Ah. Mangan pe taho au. So jabu pe taho au. Ia abang ni laho-laho, so ia i partuduhon bapa, ndang hela ge bapa. Tampokku na karejo on. Eda, marruai do hamu i ladang on. Songon on bajum tu ladang. Songon on bajum tu ladang. Na so ibereng ho damangmu sampe songon on bajuna. Nga hansit au ditinggalhon inangmu. Hurang hansit au dope baenonmuna na dua. Masih ge jam do hamu na dua hubereng. Ia dope jamai hamu na dua. Boan annon. Malas ni tu ladang jawa jo. Ba ia sonang-sonang laho mantan daging. Ison ma jawa jo, marlindung-lindung bah. Halo, Hasian. Halo, Hasian. Jumpa di dia do hita jadi? Jumpa di tempat biasa ma hita da. Sai disi hita hundul-hundul. Olo, Hasian, hupaima pe disi da. Oke, oke, oke. Paima ma da. Nga ro au. Tu dia do nuaeng si Surung on? Dia si Horas on? Ala mauas iba, mambuat tes pe ndang boi. Au dok nangkin asa mangihut tu ladang on. Eh, ia amang. Na boha nama nuaeng? Marlinggo ma jo iba jo, atung mauas sian au. Ala manasik na margelleng songon on. Apala hudok mangihut tu ladang pe ndang boi. Tarhona do nangkin marhandphone i. Sai songon anak ni na mora, so diboto amangna na susa. Pala minum pe iba ndang boi be. On pe si Surung on. On ma anak siangkangan. Manogihon adekna be asa laho karejo ndang boi. Sai songon na toho. Ah. Dao do ho, Asian? Nunga, alai leleng ho pe mau. Baru dope, Asian. Ndang karejo haru abang? Ndang dohot abang tu ladang? Karejo do, Asian, alai ndang ipalos bapa tu ladang. Hudokkon do nangkaning dohot bapa ningku. Ndang dipalos, dibuta ma ho inna. Karena gabe huajak ho, Asian. Ini tu dia dua lakon, dua lak soro. Sampe sadari au ndang mangan. Bah, pos i ne. Ingkon gabe au mangalap dohot langon-langonku. Manaru pe ndang boi. Bapa! Bapa! Tu dia do bapa on nuaeng. Tu dia nuaeng. Hei! Suru! Dia dua, dia dua. Horas! Bah. Tu ladang pe ndang ro. Ija pe tutu. Enak ro masuk ni na dua nuaeng. Hei, na murung mo. Udah kecil je. Aga, ya. Bah. Ai son da bapa. Bapa do sadia, songon nangkin hupaima bapa ison. Boha do nimmu sadia? Nga sadia au. Songon nangkin nga songon au paimahon ho. Idia abangmu? Sipanganon pe ndang adong diboan ho. Holan na marhandphone i, holan na marhandphone i. Na tu dia do ro abangmu? Emang do sian na marhandphone i? Asa hubolak handphonemi. Tua-tua ro ni holan laho manigai ho. Ai boasa holan au ilagoi bapa? Songon nangkaning pe nga hupaima bapa ison. Bapa do so tarida. Abang pe so ilagoi bapa, atik na tu dia laho. Ai so holan hita mangan bapa. Molo male imana, mulak do jau mangan. Au nimmu sadia. Asa bisa bopat on, baru ro ho tuson. Asa on sadia au nga ningku. Ba holan au badanmu nimmu. Ba ho do badanku, ai so ison abangmu. Dia na nidokmu. Na husuru iboan ho pe sadia au, so adong iboan ho ison. Idia iboan ho? Adong ho jadi iboan ho? Sai holan na unduk ma ho songon na oto. So binoto aha maksudmu sude ho. Anggo angka mangan ho hubereng ho. Songon i nama balga-balga ni pongkupmu. Karejo ho boanon so boi. Ndang adong ha boi haramponon tenagam sada-sada. Songon i abangmu so, songon i ho. Ala holan au nama pamateonmu hubereng. Anggo angka manjap-manjap hubaen. Tuor on bapa, ni tuor. Iboto ho do hansit tu songon dia. Apala huboan tu ladang pe ndang boi. Ndang huboto aha maksudmu. So hubereng hamu annon ijau, so hulotak husasada ho. So mangan pe taho au, so jau pe taho au. Ia abang ni laho-laho, so ia i partuduhon bapa, ndang ilagoi bapa. Tampokku na karejo on. Lambat na mangolu. Songon on damang na margelleng. Anakku bilak so boi pasingotonku. Lai ianggap nama au gabe tinodohonna. Na buat jambar na mangolu. Posi ni iba. Posi ni iba. Barani di mana mambaen songon i tu au. Bah. Ai na boana ma. Hansit ni tingki dibaen on. Haba guna. Bah. Songon dope au. Bobo. Songon dope dua bulan. Atam nangkin jam unang hamu ro. Holan au nangkin lagi baba i ladang. O, sonang-sonang laho maralleti. Ai aha do nimmu songon na berga suara. Bohol lomo ko manang marhua. Urusanmu ma i. Urusanmu ma manang maralleti ho. So tung ro mangan abang tu jabu da. Bo. Gabe ho do be mangatur. Ise ho? Buka ma, buka ma pintu i, buka i, masuk, masuk. Masuk, masuk. Ah, na ro do, betul, Bang. Ini, Bang, Bang. Betul. Bang, ro songon na bangku-bangku ni. Bohi pe hera na songon na, aha, songon na murning na bangun. I ma da tulang. Naeng boras bapa i jabu au. Boru so boru ma tulang. Ia. Boasa naeng boras bapakmu ro tu jabumu? Ate na baca do. I ma da tulang. Nangkaning disuru bapa hami tu dalan do abang. Jadi, mula abang, ndang hea ro tu dalan. Dung i tulang, gabe malas au tu dalan nangkaning dalan do, ndang hea ro tu abang. Jadi tarlambat nangkin tu dalan tulang, disuru bapa mambuat tes, hami silagi-lagi i dalan. I do tulang. Ah, sala do tong hamu songon i. Ho dohot abangmu si Surung i, husalahon do molo songon i. Nga tangkas diboto hamu songon dia, holan i nama na natuamuna, di so marboru-boru hamuna, boasa ndang olo hamu mangurupi. Hamu sonari poso-poso dope. Tongkin nai matua nama bapakmuna i, ise pe na mangurupi dohot na mangaradoti hamu sude angka haporluanmuna. Jadi molo boi siap pangidoanku tu ho bere. Mulai sonari, mulai marsogot, ingkon burju ma ho karejo. Parhaseang ma tingkim ni haposoonmon. Boi do ho margemu, boi do ho marmeam. Annon pe molo mulak annon abangmi, paboi jo tu ibana nidokkon tulang songon nimmu. Boi do naeng mardongan ibana angka tu donganna mangan marhale, boi do tong ale. Adong do tingkini, adong do waktuni. Olo, tulang. Ingkon uruponmu do, ai molo ndang diurupi hamu ro bapakmuna i mangula, sian dia langonmuna? Gabe ro jolma manang ro boras tu jabumu. Gabe ro jolma mangalap indahan tu dapurmu, kan ndang kan? Ingkon na niulahonmu sandiri do asa boi langonmuna. Toe, mulak ma ho molo songon i. Ro pe annon tu jabu, mangkatai pe annon tu bapa. Ale marjanji ma ho dung satingki on di jolo ni tulang. Ingkon berubah ma ho, dokkon tu abangmi annon. Ingkon burju do hamu mangurupi bapakmuna i da. Olo tulang, marjanji tulang. Toe ma, ro pe annon tu jabu. Nokko ma biar ro. Olo songon annon molo kusi. Laho tu tulang da. Olo, olo. Tu dia do naeng halak on na dua. Bogas tanggung di ladang, iba naeng tu ulaon, marulaon angka na maradat. Apala suhut pe tu ladang ndang. Asa dia hamu na bodari? Ndang mulak tu jabu. Mansai hamu mangan, nanggo pala pingganmu pe so adong angka isimpan i ho. Pintor laho sasada au i, dia anggim? Jadi huboto-boto i. Unang tu dia laho i. Ai aha do alusmu songon i? Mangkatai ho pe sai holan kempomu i pabereng-bereng ho, mangkatai pe unang, ndang adong etika hubereng. Laho annon hamu tu ladang. Bogas si nantoari na huula i. Lanjuthon hamu use, naeng marulaon au songkin. Tu dia do laho bapa marulaon? Pokokna parjolo hamu jo annon tu ladang. Au naeng laho tu ulaon ni laem si Japor Hasan. Laho pe ho apala marhobas laho ndang laho tusi ho. Sai lalap ho hundul-hundul dison. Ara on annon anggim. Buat hamu balanjomuna. Au ma di pesta nama au. Atur atur da ro da. Nga so losa annon ulaonmu i. Nga ro au. Da. Bege ho do. Olo. Wah, alus ni bayo ko. Tung i torolo inna maniat. Ah. Sudah na karejo, sudah na karejo. Terus karejo. Cara kepeng nga. Cara kepeng di bawah. Ah. Ah, dia lah abang untuk pakon mai. Pintu-pintu tuh. Dia masuk di jam. Ya, Bang. Asa dia do, Bang? Pintu-pintu tutup. Bang, masuk na tu dia. Sebuya masuk tu dia. Muse na, na harus kulo musi. Kunci ni bu, dia ngan kunci biasa na. Agar kulo sumber dus kumu. Beta tu ladang, air ko bapa nangkaning, bapa laho tu pesta. Apa tu? Surat kepon ni. Lah, hamu na parjolo, ah. Bebel tu, kok. Ia ro pe, gigis ma. Ho parjolo. Ba beta ma, rap ma hita. Bogo si Gundul, mungkin au karejo. Ah. Ada bogo ko mangalo. Karejo ma nian. Bapa tokkin nai ro nama. Gigis i. Tarida bogas tenno. Ai memang ba ia. Mau nui di boto lau. Wah. Tolong lah, ini udah dong. Dong, balik. Nomor. Gundul. Marisap. Nai, lamar lin. Oh, masuk na karejo pak. Pak bigas tano. Lu ja karejo. Ah. Karejo, karejo, karejo terus. Au ma jo, Bang, mangombak, Bang. Au mangarambas. Marganti hita, Bang. Aha do nimmu? Bohor nangkin bapanggu sian jabu. Au sai dirambas berarti i karejo. Mangaso ratu di ho. Nangko. Ulak tak pulang. Ulak na ulak na ro mangombak. Tabu-tabu mangarambas. Ho ma mangule. Ah, masuk itu, Bang. Karejo. Oh ya, pihut dulu. Sebelum merepon-repon, apa buru? Ai na marruai do hamu di ladang on. Bah. I nama hape ulaula ma ari. Holan na marisapi nama karejomu. Baen na godang i hepengmu. Godang hepeng ni amangmu manortor sigaretmu. Au pe ndang marisap, alai ho marisap. Hebat do ho bah. Hebat. Na luar biasa ho isi, na luar biasa. Husuru karejoanmu, berarti mulai sian nasogot, holan i ma irambasi ho kan? Holan i irambasi ho. Ho aha karejom? Sian nasogot laho holan i ma ulaonmuna. Ho sitoho ingkon hubolai nama handphonemi. Ia ro ma on. Holan na marisapi on, holan na marisapi on. Na sude paboahon tetangga tu au. Holan na marisapi nama karejo. Unang isi ho, unang isi ho, unang isi ho, ro jo son. Son jo. Ro jo son jo. Tu son, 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 son. Hundul son, son. Luar biasa rohamu na dua. Ison ho hundul, hundul jo isi. Hundul ho, hundul ho. Adong na sidok ho. Nang sege adong na loja manuan i. Baen na so ro tanganmu manuan i. Ndang arga angka na binahen tu hosana sada. Hundul jo. Nga tung mansai loja au manganju hamu na dua bah. Ndang tardok au be songon dia hata tu hamu na dua. Olat ni na songon dia nama hurasa na hubaen tu hamu na dua. Ai na boi do hamu mangan holan songon i. Holan i pe ndang boi ulahononmuna na dua. Ai na ingkon sampe mate nama au. Asa sonang rohamu na dua. Ah, marsak do mamereng hamu na dua. Cepat tusi mamereng hamu na dua. I pe ndang boi ulahononmuna. Iboto hamu sadia uang sikolamuna tiap bulan. Iboto ho sadia alak ho sadari. Sadia do angka na pinanganmi di jabu. Sadia do na gabe manortor sigaretmi nangkin. Tarhona ho marisap, marisap ho. Aha pe ndang hea huula marisap. Ndang na so boi ia marisap. Boi do marisap. Alai gabe ndang adong allangonmu, ndang adong panganonmu i jabu. Bapa do sai marmago hepengku sian jabu. Na tusi ma ra hepengku. On pe. Handphone, handphone, na laho sikola do idokkon on, handphone. So botek na hisam i ho tiap ari. Sai holan na songon na rintik ma ho bereng ho mengkel-mengkel ho isi ala ni handphone i. Hurang do gabe rintik. Nopol ala ni handphone i. So bule handphone i. Songon on bajum tu ladang. Songon on bajum tu ladang. Na so ibereng ho damangmu sampe songon on bajuna. Ndang na so boi hutuhor holan di au. Alai gabe aha baenonku allangonmu. Molo gabe diringku do hupingkiri. Nga luar biasa hamu na dua. Jolma anak ni na mora di san. Laho disuru tu ladang, ndang pola songon bajum on. Anggo pola mamangke basa pe orang ro tuson. Sai songon anak ni na mora ma hamu na dua. Ndang na so boi baenonku diringku ias. Alai gabe aha ma ngolunta. Nga hansit au ditinggalhon inangmu. Hurang hansit au be baenonmuna na dua. Masih gijam do hamu na dua hubereng. Nga loja au, nga loja au tiap ari manganju hamu na dua. Ndang tarbaen au be lobi sian i bah. Nga dewasa hamu na dua. Anggo hata ma amang bah. Naeng kuliah bapa nimmu. Olat ni na tolap gogoku baenonku do. Naeng sikola au, naeng mambuat polisi au nimmu. Alai molo songon on do karejompu ang. Boha ma carana i. Alai marjanji ma jo hamu bah. Sitoho, sian ias ni roham ma jo. Dokkon hamu na dua ma jo tu au. Urupi hamu ma jo bah, ndang tolap be au. Tongkin nai on laho mate au. Holan mamingkiri hamu, moru umurhu. Baru menurutmu, ho siangkangan. Olo bapa. Ndang olo rohangku be songon i. Burju nami mangurupi bapa. Burju nami hami tu ladang. Di mana pe. Jogok nama torus tu ladang. I ma jo hatam. Alai ulaon be. Ho boha ho. So mangkatai do bereng ho. Olo bapa, bereng ma nama hami. Ndang olo nai songon i be. Burju nama hami karejo bapa. Urupan nami nama bapa. Molo iboto hamu na dua do mandok songon i, ulahon ma. Unang sai maos be. Alu jo mangkatai hamu na dua. Ia tu dia saja di rambas on. Rambas on ma i. Ni panggu i. Pangkuron ma i saotik nai. Au naeng mangan sayur au songkin.